Entschëllegt, ech hunn eng Fro. Wéi seet een Bäcker an Ärer Sprooch? Ech hunn nach méi Froen. Wéi seet een Metzler an Ärer Sprooch? Kënnt Dir dat widderhuelen, wann ech gelift? Hutt Dir e Blat fir mech? Kënnt Dir mir e Bic léinen? Kënnt Dir mir vläicht hëllefen? Kënnt Dir mir wannechglift notéieren, wat Dir braucht? Vu wou kommt Dir? A wéi heescht Dir? Wéi ass Äre Familljennumm? Kommt Dir aus Amerika? Hutt Dir Famill a Russland? Oder hutt Dir Famill an Däitschland? Wéi ass de Fändel vun Ärem Land? Wéi eng Fuerwen huet Äre Fändel? Wéi eng Fuerwen huet de Fändel vu Lëtzebuerg? Wéi eng Faarwen huet de Fändel vun der Belsch? Wéi eng Faarf huet Är Box? Wéi eng Faarf huet Äert Hiem? Wéi eng Faarf hunn Är Hoer? Wéi eng Faarf huet Ären T-Shirt? Wéi eng Faarf huet Ärem Mann säi Pullover? Wéi eng Faarf huet Ärer Fra hire Rack? Wéi eng Stad ass a Griichenland? Wou läit Nanzeg? A wou läit Léck? Ass d'Stad Diddeleng a Lëtzebuerg? An d'Stad Dublin, wou läit déi? Wou läit d'Stad Basel? A wéi ass d'Haaptstad vu Russland? A wéi engem Land ass d'Stad Esch-Uelzecht? Vu wou kommt Dir? Vu wou kënnt Är Fra oder Äre Mann? Wéi eng Sprooche schwätzt Dir? A wéi eng Sprooch schwätzt Dir nëmmen doheem? Kënnt Dir scho gutt Lëtzebuergesch? Wéi eng Sprooch léiert Dir de Moment? Wéi heescht Äert Meedchen? Wéi heescht, pardon, wéi heescht Äre Jong? Wat fir eng Nationalitéit hutt Dir? Kënne mir eis duzen? Ok, da maache mir dat. Kënns du aus China? Oder kënns du, verstees du och Spuenesch? Verstees du dann Portugisesch? Schwätz du kee Franséisch? Also ech heesche Marco an du heeschs. Däi Brudder, wéi heescht hien? Deng Schwëster, wéi heescht hatt? Wéi heescht Dir alleguerten? Är Noperen, wéi heeschen si? Bass du doheem? So e ganze Saz, wann ech gelift. Bass du ugedoen? Sinn deng Elteren al? Si mir doheem? Sidd Dir léif? Sinn si onéierlech? Kënns du bei mech? Kommen ech gelaf? Kënnt hatt mam Hond? Kommt Dir zesummen heem? Kommt Dir aus dem Stall? Oder kommen si aus dem Haus? Bis d'nächst Kéier.